10 kosakata yang pernah kamu lakukan dalam bahasa Inggris. Ngupil. Pick one nose. Ngorok. Snore. Cegukan. Hiccup. Tersedak. Wrong pipe. Kesemutan. Pin and needles. Bersin. Sneeze. Tersandung. Stumble. Pol. Wet the bed. Kelilipan. Got something in the eye. Polisi tidur. Speed bump. Kentut. Fart. Bye bye. Thank you for watching.